Ers rhai dyddiau, buasai Chico a dau arall yn gwylio'r mynd a dŵad ar gyrion Albuquerque. Roedd newyddion wedi cyrraedd am frwydr Fort Defiance, a rhoddodd hynny fun ar ei brwdfrydedd i lwyddo yma eto. Roedd ei cynllun yn un syml. I Albuquerque y gyrrau'r ranswyr mawr y gwartheg a fwydau'r fyddin, ac oddi yma, o gorlannau ar gyrion y dre, y trefnau'r fyddin i anfon y gwartheg i wahanol rannau o'r wlad. Yn ystod y nosweithiau cyn y dosbarthu, dim ond 6,000 a warchodau gryn 2,000 o wartheg. Gallai Chico weld y cysgodion tywyll yn llithro'n araf tuag at y corlannau. Yna, distawrwydd ar wahân i ambell fref. Disgwyliau Chico am y chwibaniad, ac fe ddaeth yn ddirybydd. Yn sydyn, llamodd nifer o Indiaid o'r cysgodion ac ymosod ar y gwarchodwyr. Ni chodwyd yr un llef. Fesul 1 ac 1, agorwyd giatiau'r corlannau, ac wrth weld bwlch i ddianc drwyddo, dechreuodd y gwartheg symud, cawsant ei gyrru'n araf at ei gilydd yn un gyr anferth. Rhwygwyd yr awyr a sgrech yr Apache, a dechreuodd y gwartheg wallgofi, tanwyd gydion i'r awyr, ac ymhen chwinciad, roedd yr anifeiliaid yn un môr aflonydd yn carlamu i gyfeiriad y dre. Stampede! Stampede! Bloeddiodd rhywun ond boddwyd ei lais gan daran carnau'r gwartheg. Cododd Chico ar ei union ar rhedeg at ei geffyl, dilynwyd ef gan y lleill. Roedd wedi gweld rhai o'r gwartheg yn cael ei gyrru atyn nhw, yn gyflym ac yn ddistaw, dechreuasant ei gyrru tua'r gogledd. O'i ôl, gallai Chico glywed Albuquerque yn llawn sŵn, sŵn anifeiliaid yn rhithro'n wyllt drwy'r strydoedd, sŵn pobl yn rhedeg yn rhithro ac yn rhegu wrth geisio atal y dinistr, a sŵn Indiaid yn saethu ac yn sgrechian wrth iddynt gynddeiriogi'r gwartheg yn ei rhithyr. Yng ngheunant dy Cheili, roedd pethau'n ddrwg iawn. Gweithaf ymdrech yn Navajos i lanhau'r pyllau dŵr, yr afon a llyn yr hydd, doedd dim posib defnyddio'r dŵr o gwbl. Roedd un ffynhonell o fwyd, y pysgod, wedi marw i gyd. Fedrwn ni ddim gadael i'r cotiau glas yn trechu, meddai Manuelito. Rhaid i ni ddangos fod yna wydnwch a phenderfyniad yn perthyn i ni. Fedrwn ni ddim dal ymlaen fel hyn, atebodd Armicho. Mae yna eiaf caled o'n blaena. Ble mae'n hysbryd ni? Rydyn ni'n sôn am gefnu ar ein gorffennol. Mae popeth sydd yn anwyl i ni, popeth sydd yn perthyn i ni yma yng ngheunant dy Cheili. Mae'n pobl wedi dod wyneb yn wyneb a chaledu o'r blaen. Nid hwn yw'r tro cynta, ac nid hwn fydd y tro ola. Ond mi ddywedai un peth. Os gadawn ni geunant dy Cheili, welwn ni fyth mohono eto. Mi ddaw'r dyn gwyn a dwyn y tir. Bydd ei gabanau pren a'i anifeiliaid yn llenwi'r ceunant. A bydd popeth a roddwyd i ni gan ein cyndeidiau wedi chwalu mewn ychydig amser. Am nad yda ni'n ddigon o ddynion i ddeud na. Edrychodd unwaith eto ar bob un yn ei dro. Syllodd i fyw i llygaid. Ond oedd yna ddim fflam. Na thân yn un ohonynt. Ymbiliodd ar Herero. Herero! Fedrwn ni ddim ildio! Fedrwn ni ddim! O'r tu allan i'r babell clywyd sŵn. Rhithrodd un o'r gwarchodwyr i mewn. Chico! Ar ymosodwyr! Maen nhw'n ei hola! Rhithrodd pawb allan i groesawu'r llanciau. Ond pan ddeithant yn nes, gwelwyd ar unwaith fod golwg driennus arnynt. O'r 20 a ddychwelodd, roedd 12 wedi'i clwyfo, 3 yn ddrwg, ac roedd cadach gweidlyd am dalcen Chico. Aeth i babell y pennaeth at y Ricos i adrodd ei stori.
Fe fy'r ymosodiad yn llwyddiannus, meddai, ac fe lwyddwyd i droi tua 200 o'r gwartheg tua'r gorllewin. Mi fion i'n ei gyrru'n galed drwy'r nos ac am rai oriau'r bore canlynol, ond fe ddaeth patrol y cotiau glas ar yn traws. Pan ddechreuodd y milwyr danio, bu'n rhaid i ni adael y gwartheg a chwilio am gysgod i amddiffyn yn hunain, ond fe gaddodd y cotia glas y llaw ucha. Bu'n rhaid i ni ffoi. Wrth ddychwelyd, fe ddeithon ni ar draws gweddill y Navajos, oedd ar ei ffordd adre o Albuquerque. Fe gollodd y Navajos 320 o ddynion yn y cyrch i gyd. Ar gwartheg? Holodd ar Micho. Ble mae'r gwartheg? Ar y ffordd yn ôl i Albuquerque. Bu pawb yn dawel am enid. Ysgwyd i ben a wnaeth Herero. Mae'r cyfan y mae Manuelito wedi ddweud yn wir, meddai. Ond weithiau, mae'n rhaid ildio i atgyfnerthu. Rydw i erbyn hyn yn hen wr. Ac efallai yn wir, pe bawn i'n iengach, mae gwahanol fyddai fy mhenderfyniad. Fe fydd Manuelito un dydd efallai yn bennaeth ar y llwyth, a dyna pam mae'n rhaid iddo fod yn gry a derbyn fy mhenderfyniad i. Synhwyrodd Chico'n syth y dadlau oedd yn digwydd. Cynllwyn, un difan ni ydy'r sôn am symud y llwythau i'r bosg. Wyt ti ddim yn gweld, Herero? Tra ydyn ni'n dal ar ein tiroedd ein hunain. Ydyn ni'n rhy gryf i'n trechu. Ond pan fyddwn ni wedi'n corlannu fel gwartheg, byddwn nhw'n wan ac yn hawdd ein trechu. Rydw i'n maddau ti dy ieuenctid, Chico, ac yn edmygu dy ddewrder, ond rhaid i mi wneud penderfyniad dros fy mhobol. Anheimlad i ydy, os awn ni i'r bosg, y cawn ni gyfle yno i atgyfnerthu. Fe gawn ni gyfnod o heddwch a chyfle i gynllunio at y dyfodol. Fydda i na hael y bore ddim yn dod, meddai Chico. A fydd yr Apache fyth yn ildio mor hwydd a hyn i'r dyn gwyn. A chyda hynny o eiriau, aeth o'r babell i chwilio am hael y bore. Camodd Herero at Manuelito. Gafeulodd am ei freichiau. Fe fyddi di'n bennaeth rhyw ddydd, Manuelito, ac mae dy deyrngarwch i'r llwyth i'w ganmol. 7 niwrnod o heddiw. Byddwn ni'n mynd i Fort Defiance i siarad. Ond hyd y dydd hwnnw, ac yn paratoi at y dyfodol, ni fydd yr un Rico yn cymryd bwyd. Fe yfwn ni ddŵr yn unig, a'r rhannu'n dog yn bwyd rhwng y plant. Gwawriodd diwrnod oer arall ar Fort Defiance, ac roedd yr 8 gwyliwr a gerddau walia'r ffort yn stampio'u traed ar y coed i geisio'u cadw'n gynnes. Curiadau cyson i traed a gweryriad ambell i geffil oedd yr unig sŵn a ddeiau o'r ffort mor gynnar a hyn yn y bore. Yn ansydyn, roedd un o'r gwylwyr wedi gweld rhywbeth ac yn pwyntio at y mynyddoedd. Marchogion! Marchogion yn dod! Yna, ychwanegodd y gwyliwr a'i lais yn llawn cyffro. Indiaid! Indiaid yn dod! Ar y wal roedd Carlton a Kit Carson yn syllu tuag at y smotiau oedd yn dynesu. Dim ond dwsin sy'n asar, a dwi'n credu mai Herero Grande a Manuelito yw'r ddau sy'n arwen. Aeth hanner munud arall heibio cyn i Carson weiddi. Banner wen, sir! Mae Herero'n cario banner wen! Daeth cysgod o wen dros wyneb Carlton. O'r diwedd roedd o wedi llwyddo. Roedd y misoedd o wasgu, o ymladd, o losgi, o ddifa ac o ddinistrio wedi dwy'n ffrwyth. Ac roedd yna ddiweddglo buddigolieithus iddo gweitha'r frwydr a'r colledion a ddioddefasau. Chwarter milltir o'r ffort, arhosodd yr Indiaid. Gwyliodd Carlton Herero Grande
yn codi bicell a'i faner wen ac yn ei chwifio dair gwaith uwch I ben. Dos i'w cyfarfod, Kit. Dim addewidion ar hyn o bryd. Dim ond yr hawl I ddod i'r ffort yn ddidramgwydd. Ac I adael yn ddidramgwydd hefyd, syr. Roedd yna rhywbeth yn agwedd Carson oedd yn dan ar groen Carlton. Roedd fel petai'n ama popeth a ddywedau I Ble Aeth. Edrychodd arno. Ie, ac I adael yn ddidramgwydd, os ydyn nhw'n dymuno hynny. Agorwyd drysau'r ffort a charlamodd Kit Carson tuag at yr Indiaid. Pan oedd o fewn hanner canllath iddynt, arafodd ei geffyl a chododd ei law dde mewn ystym o heddwch. Cerddodd y ceffyl yn araf at yr Indiaid. Cafodd Carson sioc pan welodd yr olwg oedd arnynt. Roedd Herero Grande wedi troi'n hen ddyn bach, grebachlyd, ac roedd olion newyn ac oerni ar Manuelito, Barboncito a'r gweddill. Nodiodd Carson yn gyfeillgar ar Herero a'i gymell I ddechrau siarad. Gwyddai na fyddai hynny'n hawdd gan fod y Navajos yn fryd balch. Dechreuodd Herero. Mae'r taflwr haffau yn gwybod am y dinistrio a fi yng Nghaenant dy Cheili. Yn wir, fe fi'n rhan o'r dinistr hwnnw. Wedi'r cotiau glas losgyn cartrefi, fe fi o'm yn brysur neu hael godi ble gallem, ac yn tyllu'r ddeiar I gael lloches am y geia. Fedrwn ni ddim dod â'n hanifeiliaid yn ôl i'r Ceunant am fod y dŵr wedi lygru. Erbyn hyn, mae'r storfeydd bwyd yn wag. Gweddill ein hanifeiliaid yn marw o ddiffyg gofal a newyn, a'r hen bobl a'r plant yn llefain am fwyd. Beth felly ydy penderfyniad Herero a Ricos? Manuelito a'i hatebodd. Mae mwyafrif y Ricos, ond nid pob un, yn derbyn y bydd yn rhaid i'r Navajos symud i'r bosg Redondo. Ydy Manuelito'n derbyn hyn? Ysgydwodd ei ben cyn ateb. Un Rico ydy Manuelito. O mae gwrando wylo plant a gweld cyrff crynedig hen bobl wedi meddalu calonau ac wedi lliwio penderfyniad y llwyth. Trawodd ei frest yn galed a'i ddwrn cyn ychwanegu. Yma mae Manuelito'n wylo. Ac yma mae Manuelito'n crynu. Nid mewn unrhyw le y gall y taflwr haffau na'r cotiau glas weld hynny. Nodiodd Carson. Doedd o ddim am edliw I Manuelito I falchder. Roedd yn amlwg fod rhwyg yn y llwyth ynglŷn ag ildio a derbyn y dynged o fynd I fyw i'r bosg. Baciodd Manuelito fymryn. Roedd wedi deud I ddeud, a doedd o ddim am fod yn rhan o unrhyw drafodaethau pellach. Herero a Barboncito fyddai'n arwain o hyn ymlaen. Beth fydd trefn y cotiau glas? Os yw Herero a'r Navajos am wybod telerau ildio, rhaid iddyn nhw ddod efo fi i'r ffort. Efallai byddai'n well I Barboncito a Herero ddod I siarad. Wrth weld wyneb Manuelito'n newid, brysiodd I ychwanegu. Mae pennaeth y cotiau glas wedi addo'r hawl I chi ddod i'r ffort I siarad ac I adael wedyn. Ond nai o ddim drwg i'r pennaeth wybod fod Rico o galibr Manuelito yn dal I fod y tu allan. Gwenodd Herero, a Manuelito hefyd. Efallai fod y taflwr haffau yn elyn caled a pheryglus, ond roedd yna heiarn yn ei eiriau, ac roedd o hefyd newydd awgrymu iddyn nhw sut I fynd I drafodaeth gyda Carlton mewn sefyllfa o gryfder. Y peth olaf oedd ar Carlton ei angen oedd renegades y tu allan. Trodd Carson ei geffyl a dychwelodd i'r ffort. Cyn iddo gyrraedd y drysau, roedd Herero a Barboncito yn ei ddilyn. Bu'r trafodaethau rhwng Carlton a'r Navajos yn galed. Mynnau Carlton 3 pheth. Yn gynta,
bod yn rhaid I bob Navajo ildio, hyd yn oed yr rhai oedd yn ymladd gyda Geronimo a Chico. Yn ail, nad oedd yr un arf i'w gadw gan yr Indiaid. Roedden nhw I ildio pob bwa, saeth, picell a chyllell. Yn drydydd, mynau Carlton fod y llwyth yn symud ar unwaith I gysgod un o waliau'r ffort, ond roedd yn rhaid i'r Ricos ddod i'r ffort pan ddechreuai nosi, ac ni chaint adael nes y byddai wedi gwawrio. Ar derfyn y cyfarfod, gorchmynodd Carlton I Carson drefnu I lwytho llond 2 wagen o fwyd a nwyddau i'r Navajos fynd gyda nhw I geinant y Cheili, fel arwydd o ewyllus da. Ymhen deuddydd, fe fyddai Carson yn arwain trwp o filwyr i'r ceinant I hebrwng y llwyth i'r ffort. Teimlai Chico ei fod wedi cryfhau digon I ddychwelyd at Geronimo, ac roedd yn paratoi I adael ceinant y Cheili. Mi ddo fydd weld cyn I chi gychwyn am y bosg, meddai wrth hael y bore. Byddwn nhw'n cael yn gwarchod. Mi ffeindiai fy ffordd at ti. Gwenu a wnaeth hael y bore. Bydd y dyddiau a'r nosweithiau yn rhai hirion. Byddai ddim ymhell. Cuddio yn o agos i'r ffort ydi bwriad Geronimo am yr rhan fwyaf o'r geia, gan ddwy'n gwartheg fel y bydd I hangen arnom. Fe wyddost fod yna griw o'r rhai ifanc yn sôn am adael y ceinant cyn y mudo. I bwriad yw symud yn uchel i'r mynyddoedd a sefydlu gwersyll yno dros y geia. Faint sy'n gadael? 20 ar y mwyaf. Maen nhw'n sôn am gyrchu tua godre mynydd y ser. Dyw mynyddoedd uchar Chwsca ddim yn lle braf I dreulio'r geia. O leia fe fyddan nhw'n bell o afael y dyn gwyn. By'r ddau'n dawel am ysbaid. Os byddai'n mynd i'r bosg, pryd gwelai di nesa? Geronimo ag isen wir hynny. Mae o'n dal yn ffyddiog y bydd y dyn gwyn yn rhoi llain o dir nid nepell o Fort Defiance i'r Indiaid. Pe bai hynny'n digwydd, mi ddeuwn i'th nôl di ar unwaith. A beth pe na bai hynny'n digwydd? Mi ddo fydd nôl. Rhyw ddydd.